Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allazi arsala rasulahu Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa sahbihi mujahidin at-tahirin. Allahumma ij'al jama'ana hadza jama'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'alna min ahli sunnati wal jama'ah, wa la taj'alna min ahlil bid'ati wad dhalalah. Amma ba'du, faqala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Banmandum lapisan pujoe marilah geutanyoe puwoe keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ateueh limpahan rahmat karunia, peurtolongan, keuseumpatan watée, seukaligus umu panyang nyang mantong geujok keupada geutanyoe banmandum. Sehingga deungon na umu panyang geutanyoe banmandum bak malam nyang sangat mulia nyoe, deungon seunang até ka tatinggai rumoh, tatinggai teumpat éh dan seuluruh harta beunda. Geutanyoe tamong dalam lokasi Pesantren Darul Huda dalam rangka geutanyoe membaca kembali atau memperingati kembali uroe lahé pimpinan alam semesta yang sangat mulia. Seulaweuet meutangké deungon saleuem marilah geutanyoe sampaikan keupada geunaséh Allah nyang mulia, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau nyang ka lheueh geutarek geutanyoe dari leumbah-leumbah jahiliyah geuba bak panté nyang beuislamiah. Dari alam nyang bodoh, yakni alam nyang hana ilmu peungeutahuan, geuba geutanyoe bandum bak alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan. Seulaweuet meu'ah saleuem pula marilah geutanyoe sampaikan keupada keuluwarga beliau banmandum, dan juga para sahabat-sahabat Rasulullah nyang ka neumeususah payah, neumeureuôh-reuah, neumeuapoh-apah, selalu deungon Rasulullah dalam menegakkan dinul haq, agama nyang beunar, yakni agama Islam. Doa restu pula marilah geutanyoe paparkan bersama kepada para alim ulama, baik ulama nyang awai nyang ka woe bak Allah Subhanahu wa Taala, maupun ulama nyang mantong sajan geutanyoe saboh sapat teuk. Bapak Geuchik Gampông Teupin Peurahô nyang sangat ulôn hormati. Bapak Sekdes juga nyang ulôn hormati, Ketua Pemuda, serta abang-abang lôn pemuda-pemuda Gampông Teupin Peurahô nyang mulia, Teungku Imum, Imum Masjid, Imum Madrasah, Teungku Khatib, Teungku Bilal, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha 20, Tuha 21, dan tuha-tuha nyang laén nyang na lam gampông geutanyoe. Istimewa Yang Mulia Al-Mukarram Rais M, Rais Am, guru rohani geutanyoe bersama, yaitu pimpinan Pondok Pesantren Darul Huda beserta keluarga beliau. Semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan kepada beliau. Amin. Dan seluruh dewan-dewan guru nyang ka meungabdi geuseumeubeuet bak dayah Darul Huda nyoe, baik dewan guru nyang inong maupun dewan guru nyang agam. dan seluruh para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan TPA, guru majelis taklim nyang na dalam gampông Teupin Peurahô banmandum. Nyang teurakhir, kata-kata kebanggaan ulôn tuan kepada teungku, ayah-ayah, ureuëng syik, para ibu, mak dong, mak wa, mak nek, mak cik, adik-adik nyang dara, pokok jih nyang ka trok keunoe teumasok awak-awak meukat meugeurubak nyan hana kureueng penghormatan daripada ulôn tuan. Na awak meukat. Bupati hana hormat lé sabab ka geuwoe. Ya. Kiban na su miet keunan ibu? Ya. Kujak ukeue lom. Napah peugah haba. Hana peue lé ka jeuet. Ya, ka jeuet. Hana peue. Ya, jadi ibu kon. Meulanjut, hai brat-brat bak ceuramah hai lam dayah. Nyoe hana lôn peugah bah dayah nyoe. Jadi nyoe meulanjut penceramah mandum nyang duek-duek inoe. Ha, memang nyoe takira ureuëng nyan keu ka payah randai deh. Hana keujeuet peugah haba mah, bèk dipike keu nyan. Sabab taceuramah lam dayah hai protes lé deh. Ya, nyoe peue nyang hana paih lôn peugah teuh jak bak abu. Bak rumoh, ha, nyoe peugah nyan nyang peugah salah, ka keutarah. Beutôi, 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 ya. Pokok jih lôn meulanjut kupet mata, kupeugah aju kibang jeuet droe tu. Ya, kiban ibu, duek that ibu. Ha. Droe paih ék ngon peugah kana lôn kan. Ha. Kan kalon keunoe. Ya, nyoe meurasa peugah haba na riôh. Nyoe lôn peugah haba masalah lahé Nabi bacut, tawoe-woe peubacut-bacut sapeue teuk, ka gèt sép mumang tawoe, tawoe ju. Ha. Ini kan? Ha. Kan kalon keunoe ju. Nyan aneuk ibu neupeuduek lam leumong aneuk. Ya, nyoe mangat peugah haba hana aneuk miet riôh. Jadi na ladôm-ladôm teumpat aneuk miet plueng-plueng ju, mak jih hana peduli teungku. Jadi meunyoe hana riôh aneuk miet mangat. Ha, peugah haba tanyoe tuha. Ka maklum kan? Ha, duek that. Ha, nyoe ka meulai acara jih lôn hana macam-macam peugah haba. Kaum muslimin, syedara lôn banmandum, masyarakat Teupin Peurahô khusus jih atau nyang ka trok teuka keunoe bandum. Hana simak beugöt ju. Bak 12 Rabiul Awal. Inan tacok phon mangat mubak bacut. Bak 12 Rabiul Awal atau bèk han salah lôn bak 10 April thôn 571 Masehi. Lahé lah Nabi geutanyoe nyang sangat mulia di nanggroe Meukah Al-Mukarramah. Jadi, ibu-ibu, watèe lahé Nabi geutanyoe keunoe ateueh rhueng donya nyoe, ibu-ibu, nyan cukôp le tanda-tanda keuleubihan geupeudeuh lé Allah. Cukôp le tanda-tanda keuagungan geupeudeuh lé Allah. Cukôp le tanda-tanda keuramat lahé Nabi geupeudeuh lé Allah, ibu-ibu. Antara laén, ibu ayah, keuleubihan dan keuagungan watèe lahé Nabi, 360 boh patong beurhala nyang ka seumah-seumah lé ureuëng kafé nyang mereka itu menganggap patong nyan Tuhan. Nyan bak malam Senin lahé Nabi, ibu ayah, 360 boh patong beurhala meuninggai mandum. Ha? Ancô, Teungku. Ancô pa? Pakon ancô patong? Keuramat lahé Nabi, Teungku. Óh lheueh nyan lom malam lahé Nabi geupeudeuh lé Allah, Iblih han leupah lé ék u langét. Dan han nyoe gohlom lahé Nabi, ibu ayah, Iblih hana maén lam donya. U langét ék, Iblih tuha u langét. Iblih muda, Iblih inong, ék u langét keudeh Iblih. Peue buet ék u langét, jak deungoe rahasia langét awak nyan, hana maén lam donya, ideh dumpeue awak nyan, bu-bu ngon warong kana ideh. Nyan di Iblih. Malam lahé Nabi, Teungku, ka tan leupah ék lé, watèe ék rot lé, Teungku. Ék rot lé, ék rot lé, meupikéran Iblih, Teungku. Nyan laén that goe malam nyoe. Hana leupah taék. Itanyong bak ngon, "Hai, pakon nyang leupah taék malam nyoe tanyoe?" Ijaweueb ngon jih, "Peue tanyong bak kèe-kèe, ka tabangkah cit. Hana leupah kuék cit." Nyan dipeugah lé Iblih. Nyoe meunan kon hi, kheun Iblih, tawoe bak ketua lé. Rupari Iblih na cit ketua tu. Ya. Iwoe di Iblih bak ketua tu. Watèe ikalon lé ketua awai tawoe, itanyong, "Hai, awai tawoe goe?" Ijaweueb lé nyan, "Ah, leupah ék ketua." Ikheun lé ketua jih, "Hana mungken." Awak nyan pih ka beungèh, "Hana mungken ka ék teuka." Ha. Kon lagée nyan kheun keutua Iblih, kiban cit kajak pareksa lé, nyoe na keujadian, ha, mungken han leupah taék. Uroe nyan ka watée taék leupah aju. Pakon malam nyoe han leupah? Ikheun lé keutua, jak wot-wot lam kota Meukah jak pareksa, mungken na peue keujadian. Ibeudôh di Iblih tu. Nyan ijak di lam kota Meukah jak pareksa peue pasai awaknyan han leupah lé ék u langét. Keuteungoh ijak-jak Iblih lam kota Meukah, tahe Iblih ibu-ibu. Pakon tahe? Ikalon ureuëng Arab bandum keumang reuh idong. Yé, kheun Iblih, keumang reuh idong. Ureuëng Arab ibu-ibu kon bebe lôn. Raya-raya ureuëng Arab. Jadi meunyoe raya ureuëng teuntée raya hi. Hana mungken ureuëng ubit, ureuëng raya idong ubit. Oh raya idong reuhung pi raya teungku. Tahe Iblih, yé, tak keumang reuh idong oh. Rupa ri ibu-ibu kan? Pakon keumang reuhung idong ureuëng Arab? Mangat that bée lahé na. Ya, neukalon lahé Nabi. Nyang keujeuet. Uap mangat bée lahé Nabi lagée bée syeuruga teungku. Keumang mandum reuhung idong ureuëng Arab. Nyang keujeuet kamoe meunyoe lewat ureuëng inong ka lheueh meukeumang, keumang cit. Hai, kamoe agam deh. Nyang keujeuet bék le-le saboh nyoe prét, mampéh kamoe. Nyan teungku. Ah, dudoe ikalon teuk lé Iblih, na saboh gubuk ubit meucahya u langét. Ikheun lé Iblih, "Oh, ka nyoe han leupah taék. Ka lahé musoh geutanyoe, Nabi Muhammad." Ya. Ata musoh Iblih watée tabaca seujarah nyang neumui sa teungku, nyang keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, oh dudoe barô tanyoe-tanyoe. Tanyoe hana iboh pikiran lé Iblih. Ikeuti bacut, leuho bak plôk teukak na. Eh, inan tinggai ju. Leuho lam warong nyoe bak goe kawé ya biasa, di biasa nyan, itu cerita bah nyan tu. Ya, tu. Nyan lahé Nabi nyoe, Iblih han leupah ilée, ék u la ka dua. Nyang keulhée apui di nanggroe Persi nyang iseumah-seumah lé ureuëng kafé teungku, malam lahé Nabi lôn langsong trok malam nyoe hana hu lé. Nyan nan deungoe ibu. Ha, idroen deungoe ju, peue hana pan tanyong bak gob ni. Ah, lé nyan lom tadeungoe bak ureuëng syik geutanyoe, bak teungku-teungku, bak ulama-ulama tapeugah, geuboh nan thon lahé Nabi, thon ga. Pakon geuboh nan thon lahé Nabi thon gajah? Nyan ibu ayah. Pakon beumeusti gajah? Pakon han geuboh nan thon-thon rimueng dong? Ka nyoe? Atau thon geubeue, thon murua kon jeuet? Beumeusti beugajah. Nyan. Rupari ibu-ibu, itanyoe watée tabeuet-beuet lam pesantren. Lam pesantren bu ayah na kitab Arab saboh hana rayeuk ubé noe bék han salah lôn. Nan kitab nyan sai lôn kitab, nyawa pesantren jeuet, kitab Khulasah. Lam kitab Khulasah nyan ibu-ibu, nyan cit seujarah bah Nabi nan. Ya. Jeuet geuboh nan thon lahé Nabi thon gajah ibu ayah, ha nyan deungoe beugét seurang. Jameun dilée na sidroe raja kafé. Raja kafé nyan ibu ayah, ijih rakyat cukôp ramé, teuntra pih cukôp le. Nan raja nyan Raja Abraha. Peue nan raja nyan? Raja Abraha. Nyan meunyoe lahé aneuëk, boh nan aneuëk saboh. Meunyoe lahé aneuëk kée agam, kuboh nan Abraha. Mangat na awak phok masjid. Raja Abraha ibu ayah. Ha, nyoe lôn peugah bacut sejarah Abraha. Ibeudôh Abraha bak saboh watée teungku, ipeugöt teuk gereja ubé raya. Raya gereja ipeugöt teungku. Abéh péng teungku meureutôh miliar nyoe bahasa tanyoe jinoe. Jadi gereja nyan cukôp lagak, bubông gereja lagak, bintéh gereja lagak, tingkap lagak, teumasok aleue gereja jeuet lhôh droe lagak that. Hai pokok jih meureutôh miliar abéh péng. Keupeue ipeugöt gereja lé Abraha? Geupeugah teungku lam seujarah, tujuan Abraha geupeugöt gereja supaya umat Islam bék lé jak tawaf jak keulileng Ka'bah, beuyak keulileng gereja jih. Tujuan Abraha idagang mita péng geupeugah lam seujarah. Nyan teungku. Ah, nyan peugah. Peue teungku? Oh, lakée deukah, ha? Ha, ba tu teungku. Ha, jok tu, bawai tu, bak tu 50 tu. Jok ribèe ngon mak lalat. Ha? Ya. Lôn ungkeh ngon ungkeh teuntèe tu. Ha, jok seudeukah tu sapoe ibu. Anteuk lôn peugah keulebihan seudeukah bacut, nah, hana trép. Ba tu. Ha. Ladum jaroe khong, insya Allah. Nyan jai politik jok teuka. Ha, jok ju, Bu. Ha. Jok ju, Bu. Kong keu lôn, lôn ka na lam amplop ba. Ha? Jok ju. Ka. Tapi nyoe jeuet tapeugah ju deh. Ceuramah lanjut ju. Ka. Ka ipeugöt gereja lé Abrahah, Teungku, kon, nyang tapeugah cara bagah. Lagèe nyan ka leungka gereja, Teungku, ka siap gereja cukup lagak, Teungku, geupeugah lam seujarah. Ihôi teuk teuntra-teuntra Abrahah, "Hai, keunoe, keunoe, keunoe." Oh ka meusapat padum-padum droe teuntra Abrahah, Teungku, peue ipeugah lé Abrahah bak teuntra, "Hai, uroe nyoe awak nyoe beurangkat mandum jak keudeh u kota Meukah." Itanyong lé teuntra Abrahah, "Ma peubuet kamoe jak keudeh, hai raja?" "Trok keudeh u nanggroe Meukah teuk ubena unta masyarakat ureueng Meukah, rampok banmandum. Cok banmandum puwoe keu geutanyoe keunoe." Ka beureh, peugah awaknyan. Ibeurangkat lé, Bu. Itron teuntra Abrahah lé u nanggroe Meukah. Trok keudeh ibu-ibu, icok lé, Teungku, unta masyarakat kota Meukah. Pak-pak ngon teumeung lalawe icok, bak-bak paténg, ibok ngon paténg. Teungoh irot naleueng icok ju. Bèk han salah lôn, Teungku, leubeh kureueng 50 boh unta masyarakat kota Meukah icok, Teungku, lé awak teuntra Abrahah. Oh ka ipuwoe, Teungku, ibeudôh teuk padum-padum droe aneuk muda kota Meukah ijak nibak Abdul Muthalib. Nyan, Teungku. Trok keudeh Abdul Muthalib, ipeugah teuk, "Wahai Abdul Muthalib, peue unta geutanyoe hana lé ka icok lé awak teuntra Abrahah?" "Unta lôn?" "Ngon unta droe gampông." "Oh, hana keumah, kiban hana keumah. Trok bajèe, talakèe pulang." Hana keujeuet marit ngon Abrahah, ji bahaya that ureueng. "Lôn marit, awak nyoe teutap khong, nyang keu nyan. Keumah ju leh." Isok bajèe aneuk muda kota Meukah na peunudroe, Teungku, geujak keudeh bak Abrahah. Jak lakèe pulang unta. Trok keudeh, Teungku, Abdul Muthalib marit. Geupeugah lé Abdul Muthalib, "Abrahah, peue? Pulang unta kamoe, ka jingkong-kong, peue kacok unta kamoe?" Nyo parah kah. Nyai kamoe alat mita raseuki, kheun Abdul Muthalib. Han jeuet meuyak meukat kamoe nyoe hana lé unta. Saban lagèe awak tanyoe tacue honda awak meugaleh, Teungku. Ibu nan turi awak meukat eungkot meugaleh. Nyan awak meugaleh nyan, Teungku, nyan meunyoe gadôh honda nyan meuninggai jih. Nyoe na padub macam bak honda nyang cukup peunteng. Peurtama raga. Oh, nyan sikin ngon peusi eungkot. Oh, nyan na batèe na sah. Oh, nyan kayèe bak peusi-peusi eungkot. Oh, nyan ija tampôh jaroe bak honda nyan. Nyan nyang ka buleuen hana rhah ka lagèe-lagèe canè kan. Nyan tampôh jaroe tadi langsung darah, awak nyan ka biasa, Teungku. Nyan awak Arab, Ibu, tacok unta, nyan han jeuet jak mita raseuki, Ibu Ayah. Atau ureueng Meukah tapeugah di Arab, watèe meukat barang peuduek ateueh unta, dari Meukah keudeh u nanggroe Syam jiôh meukat, Ibu Ayah, han ék tajak ngon gaki lôn keu lôn kujoe jak. Geupeugah Teungku lé Abdul Muthalib, "Abrahah, pulang unta kamoe," ka cingkong-kong mantong. Geupeugah lam seujarah, Teungku, kon, watèe geulakèe unta lé Abdul Muthalib bak Abrahah, ikhém Abrahah. "Hai raja," Teungku. Geupeugah lé Abdul Muthalib, "Keupeue kakhém dan lakèe pulang unta?" Ijaweueb lé Abrahah, "Meunoe hai Abdul Muthalib jeuet kukhém lôn nan teupeue rot? Peue? Awak droe leubeh weueh keu unta daripada keu Ka'bah." Ya, ipeugah lé Abrahah. Oh, meunoe Abrahah geukheun Abdul Muthalib, "Unta nyan ata kamoe pulang. Ka'bah, Ka'bah ka ata kamoe." Itanyong lé Abrahah, "Mata peue jih Ka'bah?" "Ka'bah nyan ata Allah." Oh, pike dah awak nyoe. Kan. Pulang unta. Nyan, ikheun lé Abrahah tu, "Hai Abdul Muthalib, nyan pat unta awak nyoe 50 boh, cok puwoe nanggroe Meukah. Tapi, hai Abdul Muthalib, sigohlom awak droe woe, neudeungoe lôn peugah bacut lé." Hai, ikheun lé Abrahah. Geudeungoe lé Abdul Muthalib, peue peugah? "Lôn singoh beungoh kutron keudeh u nanggroe Meukah, kuba teuntra hana ramé, 60 ribèe droe ngon gajah." Geutanyong lé Abdul Muthalib, "Ma peubuet kajak keudeh?" "Kujak phok Ka'bah. Ka'bah singoh beungoh tamat riwayat hana lé." Geupeugah Abdul Muthalib, "Phok aju, peue na kamoe?" Laju geuwoe ru Abdul Muthalib. Ya, até Abdul Muthalib duek-duek, duek-duek teuingat. Trok nanggroe Meukah geupeugah lam sejarah tu, geupeugöt pengumuman lé Abdul Muthalib, Wahai masyarakat kota Meukah banmandum, chik putik tuha muda inong agam teubiet banmandum, teubiet banmandum masyarakat kota Meukah boh. Watée ka teubiet mandum geupidato lé Abdul Muthalib, "Hai masyarakat syedara lôn banmandum, singoh beungoh itron teuntra Abrahah u gampông tanyoe 60 ribée droe ngon